So dwi'n Isabel Bottoms, dwi'n rhedeg busnes Ty Cemaes yn y pentre bach o Cemaes tu fas Machynlleth. Sut mae Ty Cemaes yn rhedeg? Mae'n busnes bach fel siop pentre, ond hefyd mae gen ni caffi bach a dyn ni'n gwneud digwyddiadau a dyn ni'n cynnig gwasanaethau mwyn lles bobl y dyfu, enghraifft fel massage neu torri gwallt neu cwnselwyr. Felly mae yna ymrywiaeth o bethau mynd ymlaen a wahanol ffyrddau o wneud pob peth, really. Felly nes I sefydlu Ty Cemaes oherwydd oeddwn ni eisiau gweithio mewn ffordd practical, dim just fel policies, fel o fi'n arfer wneud. Ffordd practical gyda cymuned a bobl lleol. Yn enwedig I meddwl am fel supply chains a cynhyrchwyr o pethau a bwyd lleol. Mae yna mantais o fod yn dyffryn dyfu oherwydd y bobl. Maen nhw just eisiau cefnogi pethau lleol, Cymraeg, ac mae gen nhw diddordeb mewn bwyd hefyd, a mynd mas a cwrdd â bobl wahanol. Felly, dyn ni'n ffindio bod hwnna'n mantais mawr o bod yma. Be arall? Mae yna lot o ffermwyr yn cynhyrchu cig lleol. Dyn ni'n ffindio gaps mawr o fod yma, actually, I cymharu â fel Ceredigion, yn enwedig efo llysiau a ffrwythau. Ond mae yna prosiect sy'n trio gweithio ar hwnna, so falle bydd rhywun dod trwy. Felly, dyn ni yn naturiol yn gwneud lot o bethau sydd, ac yn cynnig lot o bethau sydd yn gallu bod yn rhan o Biosffer y dyfu neu lleoliad ni. Dwi'n teimlo bod yna lot mwy sy'n gallu cael ei wneud I wneud hwnna'n glir I cwsmeriaid, I tourists hefyd, achos mae yna lot ohonyn nhw yn dod I fel parc cenedlaethol Eryri, ydyn nhw ddim, a maen nhw'n gweld hwnna fel lle a statws maen nhw eisiau mynd I, a dwi'n meddwl dydy hwnna ddim wedi digwydd eto efo dyfu Biosffer yn anffodus, ond mae yna lot o bethau dyn ni'n gallu wneud I gwneud hwnna. Dwi'n meddwl fysa cael rhyw ffordd o fel stamp neu certification neu rhywbeth I busnesau yn y Biosffer yn helpu fel I ddeud, wel, I bod yn rhan o hwn a bod chi'n gallu defnyddio stamp y dyfu Biosffer, bod chi'n falle edrych ar eich packaging, ac yn dewis y pethau cynaladwy i'r amgylchedd neu bod chi'n gweithio gyda pobl lleol neu ffermwyr lleol neu beth bynnag. Just bod yna rhyw structure I ni cymryd ran yn y Biosffer a wedyn gallu rhoi rhyw label neu kind of certificate neu beth bynnag sydd angen ar hwnna. Dwi'n meddwl bod yna lot mwy o potential fan'na ac gallith busnesau bach a busnesau newydd neu rei hen sydd eisiau ymdopi i'r sefyllfa efo newid hinsawdd enghraifft. Mae gen nhw rhyw structure a cymorth I helpu nhw wneud hwnna, really. Falle yn y lle cynta oedd cael unrhyw cefnogaeth ariannol gyda banks. Mae hwnna'n kind of non-existent I fel rhywun sydd wedi bod yn self-employed am byth, basically. Felly hwnna yn y lle cynta. Felly nes I kind of downgradeio plans fi I wneud nhw ffitio mewn I budget oedd gennau, budget bach iawn. A wedyn just tyfu dros amser yn slow bach, really.
a mae di newid lot o y blwyddyn cynta i dyn ni'n mynd mewn i just about y trydydd blwyddyn wan. A mae pethau'n hollol wahanol o beth ddechreuon ni fel. So mae hwnna just wedi datblygu mas o beth oedd yn bosib ar y pryd, t'mod. Dim achos by gennau rhyw grand plan, bod yn onest. Yeah. So oedd hwnna'n anodd. Be arall? Mae di bod yn anodd os ych chi eisiau defnyddio pethau lleol, cynnyrch fresh lleol. Dyna beth sy'n anodd i ffindio ac i reoli gyd o'r relationships na sydd angen. Fel mae angen pob un i fod yn un person fyna, 2 bobl fyna, un person fyna, a maen nhw gyd jyst am pethau bach. Mae gennau cannoedd dwi yn basically reoli dros amser i cael hwn dydd Gwener neu hwnna mewn wythnos neu beth bynnag. Mae hwnna'n cymryd lot o amser, mae'n anodd wneud, a mae pawb yn wahanol, felly mae gen pawb prosesu a timings wahanol. So mae hwnna yn gallu bod yn rili anodd. Gennau lot o freuddwydion i Ty Cemaes. Gewn ni weld os ydy hyd yn oed un o'n nhw yn bosib, ond ti'n ymdopi i beth mae pobl eisiau ar y pryd a beth sydd yn bosib i ni fel grŵp o bobl. Felly, blwyddyn yma, dyn ni'n rhoi lot o... Dyn ni'n canolbwyntio ar rhoi mwy o digwyddiadau ymlaen eto, achos dyn ni heb wneud hwnna am... ers Covid, basically. Hefyd, mwy o wasanaethau yn y stefelloedd sydd gen ni. Dyn ni'n mynd i wneud mwy o gwasanaethau fel a gweithdau, falle am ddim, neu just i bobl wneud wahanol bethau, neu wahanol... falle age groups a lot o bethau sydd gen ni yn y pipeline. Pethau fel clwb swper eto, ni'n edrych ymlaen i wneud hwnna. A just bod ni yn gallu dangos bod yna amrywiaeth o bethau yn mynd ymlaen. Achos mae pobl yn meddwl amdano ni fel siop neu meddwl amdano ni fel caffi. A actually, mae yna lot o bethau eraill yn mynd ymlaen hefyd. So dyna'r plan am y flwyddyn yma. Mae gennau syniadau, ond maen nhw'n dibynnu ar lot o pethau eraill yn digwydd, so gewn ni weld. Clywed bobl a cydweithio, ond hefyd mae rhaid i chi canolbwyntio ar y core ffocws o'ch busnes. A dim fel coeden, mae rhaid i chi fod yn rhoi roots lawr, fel bod chi'n gallu sefyll yn gri cyn i chi roi branches mas. A mae hwnna yn rhywbeth dwi'n meddwl am lot, achos mae lot o bobl yn dod mewn gyda syniadau gwych, a dwi eisiau gwneud nhw gyd, ond dyw e ddim yn bosib. A os ydych chi'n trio, dwi wedi gwneud o'r blaen, chi'n tynnu'r egni o beth ydych chi'n gwneud yn reiddiol, a beth sy'n rhaid i chi actually just cario ymlaen neu pob dydd. Felly mae yna cydbwysedd fyna, so ni ddim yn so ni ddim yn estyn mas cyn chi'n barod i wneud hwnna. Mewn brawddeg, dyn ni am dyfodol gwledig, bywolaethau cynaladwy, cymuned gofal a cynnyrch lleol.